Nzambi wanyi, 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 Nzambi wetu, Nzambi wanyi, Nzambi wetu, Nzambi wetu, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi, Samuel Nzambi. Buimpa ditalala bia mukalenga bikala kunudi bonso badi bitaba ibambula lelu kusomba kutudiomba tetu bua kulonda ndongamu wa nsombelu mulenga ni mwambi Samuel munuakala shambu ya bana mukulumpa wa bakulumpa bonsu wa baogi mukendi ni ba Jakim ni bonsu betu tulonda ba Marcel Kadima ditu wa ditu bonsu abu Yohana afunya nudi babunyi ku tshianza tshia Patrick Mbaya ni Jene Tshisungu tumefika mu nzubu yene bua tetu kuyikila ibamulolwa lelu hachilumbu tshitshitangila malu a bibindi anyi tshibindi ha malu adi mikala ahitakana mu nzubu hankatshi ha tatu ni mamu batatu ni bamamu nsonga ni nsongakaji bulelela diamana dishala nuvua bankudika nkonku mbombu ni mbombu hachilumbu tshia bamabu banda hantukutuku bakwabo basanka bakwabo bamba ni mbiakana kadi mbimpa ku kuambila mbula matadi akandika ntukutuku enji toto katema kwambila mbula matadi akandika ntukutuku to bwalu muchinsansu mudi lutatu lwa mashinyi lukumbana ntukutuku aidi anu yambulushi chitu itetu ayambele ne baina banza bamau basela kabiene bimpa bikala banda bintu abito balekela badikadila balekela bantu baluma batatu bikala banda miaba ni bikala bwalu buimpa butamba bamamu bakeba ba, nansha taxi bikala babwela mu taxi bwa kwehuka malu noma muya kajela chibula nyawo muchibuka diboku mufubo hatuki anyi mukolo muchibuka nanku ni nanku nunku lelu tudi twakula chilumbu cha bibindi hanka cha malu adi amweka munzubu hanka cha tatu ni mamu bulela mtumana kuno ambili ne we muswa kutubikila uri mwa kutwela nshinga diba didi bubela mukaba ani bantu bakula mtutubikila mwakulu wetu wa bene midimu ya tudiomba interview ani balader ani hadi bubela musambu we kutubikila we mutubikila mpindi badi bakwangata mbana betu badi bikala ku byombeli tutubikila ni technique unuikila na bakwabu kimbatamba kujalika chiluba byakana ukawike neba mu Faransa ni mu mangalo nto mpitishai katona basukupisha bantu musambu bwalu bwa kudibana betu bakwabu udi ulekela bwalu buti nabu muchalo ubankwakula bwalu bwa yeye mumanye malu abunyi ngetuketo menchintu to kihana kutamba ni mbimpa ba badi babikila babikila dibi dibela musambu ani chikondu chichikala baladero wetu hitakana ani interview nituna mushindu wa kuyikila nabo nunku babunyi badi badila ni ndonga mukenu hita bwa chinyi butuku meba mahita tutu dilonga bwa tukatumfinga matuku makwabu nansha andekelu walumingu hanu basoma kumbanze yenu bamulolo ni bana betu bena ku direction ya programme tulonga malwa biende byakana banyana ndimaini babunyi babambikila bwa malwa tubakula manda bana tubanda muna dina idishala bwa mala dimikala hitakana munzu mwamwena mudimu wa nzambi utuli bamanye bimpe utukati moteri nyindi nda mwabeo mvumu nawe ni batatu ni bamamu hadi malu amweka munzubu mwamwena mudimu wa nzambi kabina mwakutuenzi disanka tetu bankuseka kuwakula malu mishini mishilanga to kadi mbimpa tetu kutwa binu byetu kumulombela nzambi bwalu bwa mvita ya mwene lukuna bene mudimu ba nzambi badi mulutatu lukola ni meku wabo fikala nsatana mukupangila kudi mukaji jubwele kuchibana fikala mujibongele kujibana jukulonda wenka yimi mufana wenka yeba wabweji jumakaje ni malu mashishilana hadi mwene mudimu wa nzambi lutatu lumbwela munzu mwenda mbimpa tetu kutendela kulomba nzambi ni nzambi atamba kumwambulisha bwa malu adi mumweneka kamweneka bito ni kutamba kutendela bikola bwa mwene lukono di musani mudimu wa nzambi kauyi kumpala nana nteto bakula mwakulu eu wa banjini bansantu mwakulu wa nzambi wa kwetu mbimpa twana mushindo wa kulamangana edi mwando mweneka tetu mushindo wa kutwana mpanda bwa bana betu bayeni mudimu wa nzambi ya kumpala kuti bumbuka mutanchi mula tuli bana mujitunga dia benyi hadi buba munene ya kilezo anaka mwa benu mudimu wa nzambi ba baluba bakwa badi basanga bakwa bakenu basanga to hadi satani wele chibula badi basanga bobo kaitetu tena wakusanga to mbimpa tujila mwadi mbienzu mudi basalayi baya kumvita numuna basanga musalayi nenu ukuluka ufone nusanga. Badi ne kabu kaba katubu bikishila. Bana badi ne kabu kaba. Ukadi ukulala mua budi bana. Anyi bana balua patshiatshia bakaba badilongolola bua kuhatuka ni mbua kuya mu kalasa ni mbua kuya kanaya, basangana tatu mulala mu nkuasa mu kanape mudibuikila mu bulanketu, ye mu mitendelelu, butumbi buikala kudi Nzambi. Kadi mitendelelu ikadi mienza ngondo mujima, bidimu bibidi, bidimu bisatu, bidimu binayi, bidimu bitanu. Tshintu etshi ndi nuambila ne, mulume ne mukaji bakadi bamana kupia tshibindi. Bualu diabulula dia bulalu munda mua nzubu hankatshi ha mulume ne mukaji badi baselangana, banyana ndi nuambila ne, ntshibindi tshinenanena kuetu ku Baluba. Kuetu ku Baluba malu au mmalu mabi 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 matamba. Ni nkudi badi batendelela ni mbadi kabayi batendelela, mbimpa tutamba kudimuka. Padi mulume ushiya mukaji ha bulalu, anyi mukaji umbuka ha bulalu buenda ne mulume uya kalala mua budi bana, anyi uya kalala mu tshisombelu, tshintu etshi kuetu ntshibindi, ntshibindi tshinena, bualu bua ditahulula dia bulalu, bualu bua dihanda dia bulalu. Hatuabala ku Mukanda wa Nzambi, bualu bua bantu ba bungi lelu bakadi banyemena basokomena ku Mukanda wa Nzambi, te tudi batendeledi ba Yezu. Si badi bamba ku Mukanda wa Nzambi muinamu mu Dipungila Dipiadipia, mukanda wa Ebelu, shapita wa 13, mu kanungu kinayi, bamba ne Nzambi nalumbuluisha bena tshiendenda ne bena masandi badi bikala batapulula malalu abu, Nzambi nabalumbuluishe. Nunku ndi muene muanda eu, muanda munenanene ne muanda mukola, hadi kafukila muena bantu wamba tshintu etshi, batatu ne bamamu, hadi wewa mamu, hadi wewa tatu, ulekela mamu, ulekela tatu, utapula bulalu, kuetu kutudi bafuma tshintu etshi ntshibindi. Mbimpa nuambila Samuele tshi munuambila, wanuambila kabidi ngenyi, bualu bua tudi balua kutentula malu a bukua bisamba, malu a bukua bisamba. Ndi muteleja mu mashinyi kampanda bamamu bayikila, a we mulomba tatu tshintu ye mubenga mushila bulalu, numone udi kupe tshintu atshi. Kadi washi bulalu bua tatu, tatu alu kupe tshintu atshi, nuapingajanganyi mu nuenu. Ndi mumone ne nudi basumba lufu kanuyi bamanye to. Kuenu kunudi bafuma kabivua nanku to. Batatu bakuabu habu miaba ya midimu itudi tusombe nao, mukaji eu mukuhotela kuanji kumulekela ku bulalu aku, anji kufuye nkayenda ne mashika, wewe banga kulala mu tshisombelu. Tatu udi mumanye tshidi wenza atshi, tshienzelu atshi tshidi tshikeba diumakana munda mua nzubu, ki mmuanda mulenga to banyana banyi. Tshintu etshi tshintu tshikola. Baluba tudi balua kulubakana, babuela mu ditentula dia ngikadilu wa bukua bisamba, ki mbiakana to. Nganji kulomba kudi Patrick Mbaya mulume wa Muedi Mula anji kutupesha musambu udi mulongolola ku mikaba yetu bua tetu kumvua musambu ne pashisha ni tulua kubuela kadi mualu eu. Padi bela musambu umbikila, tudi tuakula bualu bua tshibindi ha malu a mu nzubu pankatshi pa tawu ni mawu. Pikala Patrick wetu muikala habuihi atuha musambu udi mutulongoluela, tuanji kumina mata bualu bua mata onso avua mukana manji kumakana mu tshifu mulomba makuabu. Tuya kumpala Patrick wa mawu. Kangimba wa mukalenga ngakaledibua kwetu, mukalenga Nzambi wakitaba bua ndedibua kwetu, ngakaledibua kwetu ku musoku wa banga banga, ngakaledibua kwetu ku musoku wa banga banga. Yehowa Nzambi wakangitabila byanyi, bu muakadi Yehowa Nzambi mungele mema manyi, bua mema kumuimbila mu musoko wa tshinsanseu, bua mema kumuimbila munda mua bukua bisamba. Mukalenga Yehowa Nzambi wakangumbusha kwetu, lelu eu ngakudiata mu tshinsansa bananga, ngakusangana bana betu balunda, ngakusangana bana betu wanyi balunda. Bakulekela kashiba bakwela tshiala bananga. Balunda bakulekela kashiba bakwela tshiala. Mu tshikondo tshia kala ntangila bena Isalele bakadi bamba ne Yesu mwetu nga yetu. Bakadi badiuhuja bamba ne Yesu mwetu nga yetu. Tetu bantu bafika katuva ne Nzambi to. Mashi ya Yesu bakamate bua bisamba byonso bananga. Akamate bua kusungila bonso. Bantu tuchinayi Nzambi balunda betu mbalu banu tshisamba tshenu. Nenu nwakadi bantu bakadi bachina bibi. Nwakadi bantu bakadi bachina bibi. Mikenji ya Nzambi idi mikala mu bibindemu. Dijinga dia Nzambi didi dikala mu bibindemu. Tshibindi tshibenga kwenda bua bundumba tatu. Tshibindi tshibenga bunavi bua maluvu tatu. Tshibindi tshibenga mua kuiba tshintu tshia muntu. Bana betu nwaleka dikashiba lelu neli tshiela bananga. Ne bena diabulu bananga. Bana betu mu Yesu ni bena ya Satana. Nakasangana bakwabo bikala bamba munda mwabo ne. Bibindi byakashala kwetu kumbushimayo. Bwa munemu muchisasa ni momu kamwene bibindi. Balunda shuka yinu ngambila. Musuku kayi udi yepo wa Nzambi kayi utangila nto. Chisamba kayi chidi yepo wakayi nijiyi munda mwachi. Yepo wa Nzambi udi nijiyi konsutato. Byeza bibyonse bidi wenza yepo mukutangila. Baluma biwonse yepo wa Nzambi mukutangila. Balunda banyi nwamanya chikondo chikaji pabwipi bananga. Cha yepo wa Nzambi kufuta bantu bakana bananga. Cha kufuta imuntu mubi yonse mbageza nichenda. Wewe langenda masani mulunda wanyu munanga. Umanyine yepo wana kufuta bobenza dibeba. Yepo wa Nzambi niyo kufuta bobenza dibeba. Mulunda wanyu wewe mwikala mwina byakula kula. Mulunda wanyu wewe mwikala musongweni wa bantu. Mulunda wanyu mwana lukawu mwana lukinu. Wewe mwana lubabu mwana kasunga sunga mwena bitano. Zambi wanyu sunga na kufuta wabeza dibeba. Jifutu dya Nzambi nidile dibikumfala kweba. Balunda banyu tudilongololayo matuku bachidi kubananga. Mukanda wa Nzambi uli mwekala wa mbase. Mulunda wanyu jisumbile chiko. Bolo bwa matuku ajifu. Haleluya. Jisumbile chikondo cha kwanza kwa malu matana. Jisumbile chikondo cha wawa kuchila Yehova Mungu chimwabyenzelile. Haleluya. Mwambi Samuel wanza bilekelanga jikuimba. Journaliste walilekelanga jikwambalesa. Mwambi wanza bilekelanga jikuimba. Yesu wale wuudi zambi wa moyi mulenga. Yebo wa wane wuudi zambi wa moyi mulenga. Mwachinganyi yebo wa munda mameme uni moyo. Mukalenga mwachinyi yebo wa munda mani moyo. Zambi wali ngakiba bintu bya bantu balanga. Yebo wa zambi keno mutangila bibiyano. Balunda bali ngakabongola bantu kumibongo. Balunda mubyaza dibanyu meme ngakapakisha manga. Balunda bantu kwanga tabana kulonga kumanga. Yebo wa zambi mutangila meme mwikala ni moyo. Mukalenga yebo wakena mutomtolola bibiyani. Twasikidila Patrick Mbaya ni musambo wa mwanetu mulumba lumba Nzambi udi uimba mwaba wamba ni bibindi bidikoko kana meni bwali bwa tudi muti nsansa ni bibindi mbishala kumbujumani kukananga to kimbyakana to. Tudi twantandeka wetu mpindieni Patrick Mbaya tuye batangila kumbujumayi wa balengela batatu ni bamambu akumvua muvua bakulumpa bamamu bakula. Bakula bualu bua tshilumbu tshia bibindi bua nenu kujadika mudimu muenza kuakana ku Mbuji-Mayi batatu ne bamudi kabidi tshianza tshiakana bua kumvua ni malu adi apitana kuetu atukatuha moyo muabe ni tshilongo ni mbuyi wa bilonda tulonda kudi Patrick Mbaya bena ku Mbuji-Mayi akulayi. Tshanga tshia bua mbufu bua lisumba koselangana mikala lulubuela bua lisuka bina mu bobu moto bualu bua mu bobu moto batahuluka kudi mukuabu benga nanku mvue nansha mubidi wende umusama lale yende atuhu nanku abika binene bualu to yankayende dumwana nuya bwanda kubulala ulala aki mbualu to tshibindi tshidi bubamba anyi bubi bua muntu ulala hanshawu ni tshidi mu tshijima pindi hadi umbuka hanshawu uyobanda habulala pindi eu lufu ludi munkatsha lufumina kudi mulume luyani kudi mulume mukaji udi mulume udi udianjila kuheta njiwu bualu bidi bidi bikengela bakibikila bakaji bakulumpa ba mu musoko amu mukaji awu abatondela mukaji awu abatondela abambile tshibwe ulalila hanshawu pindi eu afuta futa baba yende chini mubwe mubele nini kile bakufuta to asumwene chibawu kile bakufuta to. Bakwete kuba kwakalonjeku kabituku to. Kwina mwakwenza nangu mukaji mwene ali makwete dyakabi uyene abwela ni mulwangu nungu kayubwe kumbana bwakuwele to. Abandi kudi bakwabo mudi bamba ni bibini bishale kumbuji mayi bakwa myaba ya mishini mishilanga mukaji nashi bintu byenda kampanda bya bwangu uri mumva uye werele bayenda nashiye wenda wenza malendawo kabibi yenza bwalu to nashi mwana kayumufu nashi yika chichenza to chibe mana ku kudyata bayendawo achi badi bamba ni mumwenzele chizaka bwangu kadi ba waba badi bahaka bwangu uri muni badi bahaka bwangu awo budi bwali bwani bwa shigidulu kwa kusudani mufu nzabi kino mulekeleni bwalu nyawudi uhaka bwangu wenzelangana nanto subulufukile dikoko ka chili kwa kumyaba yonsini nashi kumputa sibidani koko Zambia kubenesha chibindi chilondo bimpe nashe wewe kundekeli kwa bulaba chili chikulonda waludi mwana wa baluba kutima ya baluba kai ya kushika e nashe wewe mumputo udiano naye walodi bukumputo abo batu badya kumifuta makuza badya vuadi vuadi bisaka byakwetu kunoku momumwe ni chisaki chakwabo kimudi malo akwabo enda abalonda nungu bwali bukwabo muntu uli mwakulala hanshi mwikale nanshe kumuko kumpala kuno mwakulala wemwe mu erekere kuno mwakulala mwabuma ni bayiba to uri we wanu hanshi tona ali kukumbana lubingu lujima udani mwerepo. Nangu bakala baba benza nangu miyiki tuvo tuvo kuti baledi betu. Wawe kubanda bulala kumwikile nshima uri ukebe misanyi. Misanyi yetu. Mibisheki nyamu makubuto. Wihika ni nshima bimpe umuheshe peshe bayeba. Hadi umbuka ku kukubwali weba. Voilà. We kuhikila bayeba bintu abiye kuti balelu basenji. Balelu basenji nashiye ko kukino china bayende to. Akukuna bwakuhika nshima kuhikila bayeba nshima kude yito. Kino de nshima yeba to kudana weba mwabo kenda wihika to kichivo kwoku bana bampindi kibudi babonda kasha badi babwela kasha bikola bwali musangu wakalawo mwa muntu mulonyi udi hawena mwabo kina bagwelangana moyi mwana wabakaji kubyanzi to. Wali mwana wabakaji akimumanyi chituho chilito hali nasheye mu examen dibikengela ikala mundi konye hawenda mwabo kadi bampindi kabina beza chito. Badi benda batatakashana maboko ni bana baba kajigimeni muchituho kai. Ki kweseka sili tamba kumweneka pindiu. Muye kwa mwanetu kukukiti pindi andi mfika kwa mwanetu ako. Ndi mwendale munzubu. Bandeja muanetu awu uvua ne difu dienda dikole ukadi pa kulela ngondu tshitema. Muna tshina tshiumbule tshinene. Muanetu awu muambule muteke kulu kua bulaba bukunze aku. Too lubingu lujima. Ndala mutu amu umue umue, umue umue. Mpindieu meme ne to, tshiena mua kupua bualu budi bandeja nunku ewu to. Tshia mua kaluma ne mpekatu kayi udi mu nzubu emu to. Mpindieu meme kuteka bukonda buanyi panshi. Meme kuteka muanetu. Meme ne ndi mmona amu bualu bumue bumue katshia nanda mu nzubu muenu emu. Mbualu kayi budi mua kale benza bua mpekatu? Amu bukonda buanyi kungambile ne, Yo, tshintu tshidi mumone tshidi bakuleja ntshia bulelela. Mu nzubu emu tuvua ne programe ne muanenu munene. Meme kuakula diyi dianyi ku bukonda buanyi mvua muakule awu. Wambe ne, bua meme kukuangata amu meme muangata mamu. Bukwenda buebe awu. Bukwanda buanyi awu, ungambila nanku. Meme ne, ka, kadi mpindieu, nunku buvua bualu kayi? Bobu ne programme uvua amu mukese, muanenu uvua mumfikisha munda. Meme ne, kadi badi bandeja bualu ebu budi bunene. Muanetu nyeye udi ne difu, ukadi pa kulela, tshina patshi ntshimana kumbula, mbambule mushete wende bateka kulu kua bulaba bukunze. Mpindieu nudi mua kuenza mushindu kayi? Bobu ne, kadi mudibo bakuleja, tuambile ku wewe udi ulua ku Kasayi mushindu wa kuenza. Meme nulekele biakulakula, lekele biakulakula. Mpindieu udi ubikila udi ne wa kubamba mueba mu ditunga dia ku Kitemu anyi? Yeye ne, yo, ndi muna mukaji mukuabu utula kumbelu eku mua bena Ngeleka. Bukonde buanyi kudi wamba ne, ndi ne mamu mukuabu mu ditunga dia Kikitemu, ndi umanyana nende muena Ngeleka wa ku ba mamu, meme ne ku diakalenga dienu. Bikila wewe muena Ngeleka wa ku ba mamu ebe awu. Alala ha bulalu buebe buvu wambe ne bua meme kuangata mukajanyi amu meme mulala ha bulalu abu. Amu mamu mulala ha bulalu abu. Mpindieu ubikila mukaji wa ku ba mamu ebe. Alala ha bulalu. Wewa, wewa muena biakulakula, wewa muanetu wa balume bukonda buanyi, ulale heba ha bulalu ahu nunku, nunulale tshianana, anyi wewe musombe tshianana. Mpindieu Eshi, ni bavua bilamba bilamba. too, ni bilamba. Mamuende mukuabu udi, nansha bobu basombe tshianana, mamuende mukuabu udi ubuela mu nzubu wa bulalu, udi usomba ha bulalu. Mpindieu muane kudi muanende wa balume udi ulua udi usomba pende. Kuajiki bamanye kudisanga ha bulalu abu. Mpindieu udi ufuta tshintu tshinene, mbuji munene, tshilamba tshinene, udi upesha mamu awu, udi umusengelela. Bualu abu budi buenza bishi? Budi bujika. Tshibindi atshi tshiajiki. Atshi nansha wewe mupenyi, udi amu natshi. Nansha wewe wapenyi. Nansha kueta Kadi meme aji. simuya kuendakana ku bandonda. Tshimumanya hanyi bualu budi mu nzubu emu. Kadi bakandeja ndota. Bu meme tshimuya ku kiti muanetu awu vuenza bishi? Uvufu. Muanetu wa bakaji kuvu bafose badisangishe, bamusangishe ne mamuenenda kudi muana wa balume. Bakadi bangatangana amu hina ha bulalu abu. Kadi kamanyi ne ukadi mumane kuangata mamuenda muteka ha bulalu abu. Kumudi bualu nanku. Mpindieu bua bana ba tshiena lelu, udi ubabele heba mubelu kayi? Bualu kayi tudi tuamba ne padi uya mu dibaka kuyi kulonda bua noir to, londa mukaji wenu wa baluba wa utshina ku meyi makuabu a baluba. Wewe mulonda mukaji wa bena Katanga kuabu kakuena tshibindi to. Bidi bikengela bua ne yeye muine kele wenda nanku awu, kadi bayenda amukuata. Pinga hadi bayenda umukuata, udi wamba ne mukaji anyi muimpe be, ngakuatshi makoji. Udi babikila bobu ne wakuatshi makoji. Nunku mpindieu ngakuatshi makoji awu, bua ne bakuate mulume udi muangate mukaji ende awu, amufute bibawu. Mulume awu aja. Nunku muaba kudi programme. To. Ku mudi binanga. Ku mukaji wa bena Kindu eu. Ku mukaji wa bena Kelemi eu. Ku mukaji wa bena Katanga eu. Ku mudi kuabu. Pindia bakaji ba kwetu kuneku. Badi bamona nansha musombe ne mulunda wenda. Muikala wa bena Katanga, muikala wa bena Kindu, muikala wa bena Lubumbashi. Nansha wa bena Koma. Nunku udi utentekela bidi wenza abi. Mukwetu, kadi padi wenza wewe wacheni mune programme to. Mbwa chinyi udi wenza mushindu ka yena. Abi si mbintu tshianana, tuba bitisha meba matuku a bungi be. Kabiena bienza bualu to. Kadi kamanyi ne kumudi kuabu to. Mpindiau mukaji au wedi bishi wadiedi mu kampanza ka mukaji au. Kadi padi mukaji au umanye ne to, ye muntu udi muena tshisa kampanda. Ima tshiena wa kulekela bwanyi buina ya kubela bua tshitunya to. Bakese. Kadi kumba mpindieu to. Kumba mpindieu to. Mpindieu hadi wenza tshintu atshi. Mpindieu udi ukengela mushindu wa kuburuke baba yenda chini. Udi baburuke mu mushindu kayi? Bakadi ne manga miabidi ubenda kani bo bakaji balu bumbasha abu badi ne manga adikema. Mpindieu udi wambile ne kukankita mudi wa mukaji wa baluba shikula kabalukile ku angata tusengetu. Padi ulamba byadija. Welele baba yeba china kukavunga mbanga. Dina lya nganganyi? Kavunga mbanga ya baba yeba china. Bana baba yende china kusubari mwa kujula chilumbu ni mudi mukaji yewenza bwenze ku kumbele kwa tutwanyi mbishi. Pinje udi ata musenga udi upesha mukaji awo. Pinje udi wangata udi welele baba yende china kubyadija. Udi wangata ewu udi welele mulume. Udi mumva kwajiki mpinje. Ndekelu wa Beyonce. Fikale mulume mwikale ni bakishi benda. Badi bamuleja kutulu. Pinje ali bamuleja bwalo abu kutulu. Anyi peshi baba yenda chini. Bikala bambulula mpala. Baba ni to. Tudi bamuna kumbelu kwa mukulu wanyu kundinya. Ngisana mukulu wanyu usukule bilamba. Ngisana mukulu wanyu ukolopa munzubu. Ngisana mukulu wanyu usukule muchowodi. Ngisana mukulu wanyu usukule munkumba. Mushindu kai. Ninkumpinjewu badi balondesha bwalu abu kudi bantu badi bamanya habo mushindu udi mwa kwasa chilumbu badi basa badi bambula mukaji bateka ku chilumbu anyi bayaye nende mujitunga jabu jabakishi bamane to wo udi mwenza mbwalu kampanda buku yimubwenza lamba shima mufami wetu yo upesha kampanda aja to kato kampanda pinje bwa kulongolo chizaka. Samhani ndinoenzeja mukaji usokole chisaka chendachi. Kadi sudu soka singabi ni bilonde shele kudi bantu bako abali bamune dikenga didi muluma wenzi. Uri mumva? Bikadi wenzi nungu koko ni bambu di bampale nansha bana benu. Kubwalu kaye nijo muluma bakaji bampinja baji ningini ya bunyi. Kabena basobi kale nansha ni baba yabu china kumbelu yabu to bwalo balwala kumuna dijimbu dindi ngenzi bwalo bayanyi chine udi mwakulo kwambela mwana abo ujumu bedi bafatuka mu 6h kumbelu bayi mulendo bedi bafinga na mu 6h mukwa bwa butuku kujiza kachi akaji bedi koko kwele hebene wakukusinyale kumbelu wakunansha mwanenu nansha chini no manya to bwalo bintu bidi bienze kabiti twambe bidi bimweneka. Uju mumanyane mukwabu mwana wa bakashi bamusela kugenda dibaka kayupetana mukaja mwana auto amuna hamwa mwana no hedi ulo hapa utuntekele mutoyi ujumpenda ujuweza nukumwanga tabila mabyanyi mwanga tebi kajimpinde mwikele mechidi nindu no mukajawo kajimpinde mwana wa bakaji uvumwenda ukali mweza metuko abunyi kayimufika kumbele kwa mwana abo akuto tukwabudibe dikulonga ifenda leto nka tukabunchele mwana koko ne ni mwana etu auto awusuka abumuchi wa moyo awalo amuhenda kufika kumbele kwa mwana abo muye kulento mweze kuchili muchishima kampanda wetu awetu apodi muzi bwe munyanyanya podi muzi bwe munyanyanya kumva amba muzi ka amuntu kachivufika apa to kanipide mulo kwenza chinyi awawupenda kututa chibi kumbele ututa chibi yeni muzi bwa bulalo kusangana mukajamana ni mulume penye habulalo fina bwani ayeko we umuyene mukashi bwani bila bamulongolelo kuti bamulongolo lako washali mudi mwenda wa chibidi lukena kabidi ni chibindi to chibindi chichanza bishi chichikwata mulume sefeni mumana kukubenga bwani biye mukunanga kavuma kwenza marobuto eyo twasi amukaji wenji bishi wayamu kwawo bwabikale muso we omoyi bwabikale muso moyi bwani padi mukaji mwenda masaji bobu baye kumulongolola nasha kubankamba kwashadiya ya mukaji wa masandi kene wandikela to bwachinyi bwali bakishibe mamene kumene mukaji ukali mwena masandi kuwenda mudimu kadi wa wampinje umulume wenu mutu muteketa ujufa mumpekata wa mukaji Ndi mu zone wa Muya mu quartier de la Poste. Mu avenue Katanda numero 12. Tshibindi ntshintu tshivua bantu bakala basika ni Nzambi. Kaba badisikile bobu nkaya to, basika mu dina dia Nzambi. Mwana mudi Nzambi mwenze malu, mwenze carte ku mukanda wa Nzambi ako. Bantu ni bantu badi ni matunga abo. Badi ni malu ni ngenzelu ya malu. Abo basika kudi bakakobo mu famille yabo. Kikudi kufuma tshibindi, abo Nzambi musombe ni bantu wakabambile ni mwanayi mudi tshibindi. Ungambile malu adi mwa tetu kusika nenu di. Nzambi bantu bakatwashili mwambile malu mwa kusika bona kudi bakamba ni mukaji ye mwenda masandi. Katwena mwa kumwangata to mwene chibao. Bavo bashebe kukala. Mukaji mwene buloji bavo bashebe kukala. Mukaji mwene muchima bavo bashebe kukala. Ali malu makwabo achana ana kia bobo balongolo langana. Nangu malu abo masika kudi Nzambi mudi uru musika ni bantu abulopa. Yekubambili malu tutusika neno. Alu lo sika abulopa ndi sika hayi mudi uru. Alu lo sululo mu bulopa ndi sululo hayi mu mudi uru. Kadi bantu ba lelu mbadi sulule badi badi sulule malu onka yabo. Badi badi sulule malu onka yabo badi badi sulule onka yabo ketu ditufana butumana. Ketu ditufana butuhijikiji chibindi nchiba uchisika kudi baka kwetu. Kambo yetu misika ni Nzambi kababo badienzele bobu nka yabo to. Chibindi chiri chivwa hadi muntu mutohokana kudi kibobu basika. Bamba ni kwendi masandi baheta muntu amwenda masandi mwene chibao. Kimwene chibindi kibobu kichibao chibobu bakwata muntu bashebeya. Bidi bivona ngubwalwa mbintu bivo bantu bakala basika. Bwalu mukashi kwetu kuneka tuna mwakunanga bakwangata mukashi chanana kati bafidile chintu kwa buto. Chintu achi kichivu chimwele mu bloko. Kichivu chifika ku chibindi. Ye musambuka byuma. Ye musambuka byuma, musambuka byuma. Dibali baba mushebeya. Ye mukasambuka kabayi bamanya akali usamana shimalu kaya mwenzekene. Babo biyenene. Bamukonka ni amba kuikali mwenze bibi. Avo utonda. Babo mwenze chibau bamukose chibau bamushebeya. Chibindi sichi chimulonde muntu wakusunga kuneko. Kimwa kunto kuto singa kwambili ni mwana mudi Nzambi mufuka bantu mwenze karta. Bantu ni bantu badi ni ditunga diabo. Badi ni malo abo. Badi ni malo dibo abo basikawo. Kiwo adalonda muntu toni mwabonso kale muye nashimuye mu mai. Malo dinenda. Balunga vo basika kudi baka kwenda. Mwambile ni kwetu kudinungu kudinungu. Amba leo kale mwanta mukaja na shomu mwanta mubundumba na shomu mwanta muchini kadi mwana weba wewe ulonda mami kenji ya kwenu ya mufami wenu mwana udini chibindi chidi chilonda muntu ni ku France eyo na shihenyis yeyo muyi kadeli chibindi na chishalanyi ndi ngambile bana betu bonso nimba dihenyi nimba dihenyi nimba di mumai badi bikale ko kuni moyi badi mo kulonda mikenji ya mufami yabo hadibu bakalekele mikenji ya mufami yabo ki chibindi chidi bubafo badi bafo chibauba chibindi chichenzeka simuka chawo simubenga bayenda simwenze chibindi mwenze chibau chichiba kumufikila nchini chiri udi mwa kuheta mikenji yonse idi mwa kumufikilayi bumuvo kukala bavo bashebeye kadi mpindi yewo mbalonda mikenji ya Yezu kabene bamushebeto Yezu wakambani bwalu bonse bubi buikala mwenza nabuikala ni difutu dyabo muntu awude ni difutu dya chilumbu chimumuvo bantu bachisika bwalu chintu achi buchisika kudi bantu chisumbu bena famille ni famille yonse ya baluba ivo misika chintu achi anyi amukasaye mu ivo misika kadi boba kadi basulule chintu achi ngayabo nchilumbu chabo bwalu bobu ngayabo chibau chiri mwakumufikile so chonse cha mumudi mubenga badi bamusuisha bamwambile ni haudi bubenga bwalwebo udi ufile ni nzulu udi ufile ni mbuji bilondeshila mu chintu chidi mwenzi to mukaje mwende yoku bise bikwabo badi bafuta bisamba bikwabo bisamba bikwabo bya balubebo mbantu badi bubalela ni mashi adi akula bwalo bwa chibinji bidi byenzeka bune hadi bantu abo bana ba muntu mwana mukaji yoka fetangana bimanyangana mukondisio ya mushindo awo bidi bikele ni mukutima wetu badi bakosa kazolo badi baenze chibana babasansa mashi c'est-à-dire babalaba mashi di bali mukiya hawo mujima bawo manyi mukondisio ya mushindo to mwana uri bubalela ikala bu chingafu mudi kwa mleja mutu mutekete badi ba bimwana reaction mulu banza lo bomo. Badi ne mushindu wa kufika bua anu mu musoko wabo amu kubalongolola kudi badi ne droit wa kubalongolola, puisque mu coutume yetu kudi bakaji badi bien placé anu muakala kulongolola malu a ki muntu yonso n'importe qui udi ne droit wa kulongolola malu adi enzekela bantu to. Eyo. Badi mukabukulu ketu hadi mukaji yeye musesuka d'abord kena ne droit wa kulambila muluma biakudia to. Diba didi muluma udia biakudia bia kudi mukaji munyanguka, udi muluma awu udi mua kupeta reaction soit bamumona bienza bu mudi nansha muntu kayi udia lumingu lujima. Mutu bamba ni mwana mubobamu. Bintu abi bidi bienzekele muntu nansha mu mikanda ya Nzambi seulement tshidi tshi existe. Parce que mukaji uvua ne mashiha akalenge Yezu. Bukola Yezu kampanda bukola bua bua kumbuka. kampanda buvua nawu Yezu bwakamunyema. Ke bualu kayi muntu udi umvuana mubidi mukutekete. Nanku bua ku reprendre santé webe mudi bikengedibua, bidi bikengela mukaji awu afuta ka tshibawu kampanda, tshibawu atshi kwetu mu kutima tshidi anu tshia nzolu. Udi ufuta nzolu, ulamba nzolu bilondana ne mushindu udi bulongolodi abu. Hadibu badia bintu abi kudi baba yenda tshina, swata baba yenda abi, muluma udi we reprendre santé wenda mutu tshia tshibidilu tshiende. Twasikidila Patrick Mbaya abi mbididimbi bia kumbujimai bualu bua nenu basoma mu tshinsansa nwela mpata nwamba na bintu abi numvu udi mujikija mfumu wa musoko kwetu kwa kanaka pambelu mukazadi wakula ututa mu misumadi wamba ne bidi bikwata babunyi lelo mu tshinsansa baluma matama mahweka mudi muntu mwele lusenga mu mpaya ukadi wenda maboko a mololoka bu mudi muntu wasa nyunyu wa ndundu mu tshibuka yonsu mbua tshinyi bualu bua mbanza ya bungi minyanguka. Ndimanyi lelo katwakushisha bualu bua batatu ne bamamu bua malu adi amueneka bibindi mu nzubu nansha. Ndimanyi ni twakula kabidi lubingu luvuavu. Katwena bafika bualu bua tshituratura tshia meyi nansha mudi bana betu bakula ni twakula malu awo. Hati tubiakula batatu ne bamamu mbua kunuleja ne muluba mushilana ne muntu yonso bukua bisamba. Kwetu kudi malu manene anene, malu makola hatudi tetu twalonda tutendelela maweja kafukila mwena bantu bidi mukulu Nzambi wa kwetu udi ututeleja. Kadi hatuelesha mpata tukadi tubuelela bakaji betu banyanga bana banyanga nzubu balume banyanga nzubu tubatwila hanyi twamba ne muntu katubueledi tudi bena bubi tudi bena tshibawu fuka fuka wetu bola bola wetu. Bua dilo dia lelu ndi ngoya ngombo ahaha ngela meji ni biaso kafukila mwena bantu nitumona ni ndina di divuavua kumpala anu mutshiena bualu tshia malu adi amueneka haka tshia mulume ne mukaji mu tshilumbu tshia bibindi. Twakudile tshilumbu tshia kukosa kwa bulala nitubwele mu tshilumbu tshia tshilumbu tshia ditulatula dia meya tshitulatula bulelela kutudiomba twa bindidimbi diba ndiba tusunsa ntumana kuto kubukumba tuditoya ngombo ahaha twele twa Patrick twasikidila ni Daniel Chisumba batwambulisha wa kufika mwanaka twamba ni tatu Leon Kalamba wetu nyano wa kwetu kwadishwa ma wewe kala bobobo lekela tusama sama tonso atu meme ndi musangana kumona katakata bwa dibe didi malu akumbana tumuna mushindu ate tukuimba ngoma kuya kumpala nushala biakana mwena bantu anuafunya bonsu batwela nshinga Yehowa mujulu anusankisha anuvuluka mwambi Samuel ditu munuakala shambu ya bana mukulu papa kumbe bonsu mbanushi Yehowa ikala neno. Samuel.